ĩsaa yĩu, na already eva, tũtanamba ũkwatĩanĩa nake, ũimbĩtĩkĩlya ngũlilikanie ndio maũndũ elĩ atatũ. Nũndũ wa mbee nĩ kũkũnĩ ndĩ mũvango mũseo kuma kwa Co-op Bank. Nĩ walanio wa Co-op Bank ũkwĩtwa Co-op Bank Business Mobile Loans, yani mũkovo wa biasala kuma kwa Co-op Bank ũkwosa kwĩsĩla simũnĩ yaku, ũtekũthi vengi, ũtekũsya mathangũ, ũtekwananga ĩvinda ũimantha nũũ ũla ũkũthi kũkithĩlĩĩla saii. Ĩ, nũndũ kwĩ kũmwe wĩa wenda ũke na andũ atatũ, wenda ũke na andũ ana, hapana, Co-op Bank mekwĩa no simũnĩ yaku. Ndatĩka yonthe ĩla ũkwenda mũkovo, nĩkwĩtha nĩ masaa 24 kwa mũthenya, mĩthenya mũonza kwa wiki. No ũkwata kũvika silingi milioni 3 sya secured mobile loan, kana kũvika silingi milioni 1.5 sya unsecured instant mobile loans. Ũsu nĩ mũkovo ĩndĩ wa simũnĩ. Wendeka wĩthĩwe na kyaũ nĩ kenda wĩthĩwe ũtonya kũkwata mũkovo no? Ĩthĩwa na akaunti yaku ya biashara, Co-op Bank. Akaunti ĩsu ĩtha ũmĩtũmĩĩte kwa yĩnyiva myei 6, nayo ĩkũnenga limit kana kĩwango kya mũkovo kĩla ĩndĩ ũtonya kwĩthĩa ũyosa. Na ĩndĩ kuma vu wĩthi ko simũnĩ yaku, vinyĩe *667#, na ĩndĩ ũithi kwa e-loan. Kuma vu ũsakũa business loan, ũsakũe wenda secured mobile loans kana wenda unsecured instant mobile loans. Kuma vu ĩndĩ nũkwonw'a limit, wonw'a limit ĩndĩ wĩkĩa mbesa siana ata, na ĩndĩ kuma vau ũimĩtũkĩlĩlya process, ũyĩtĩkĩla terms and conditions, na mbesa silika akauntinĩ, ũithawa stock, ũyĩva supplies, kana ũithĩnĩkĩa mavata maku ala wĩ namo makonetye viasala. Nzĩa ĩla ĩngĩ ũtonya osa mũkovo ũno nĩ kwĩsĩla Co-op Bank mobile app, vala ĩndĩ ũũthi kwa loans na ũiminũkĩlĩĩlya walanio wa application kana kũkũlya mũkovo ũno, na mbesa silika akauntinĩ yaku o vau kwa vau, ũkũne viasala, wende na kwĩthamangya viasalanĩ. Nĩ kwĩtha kĩeleelo kĩnene kya Co-op Bank Instant Mobile Loans nĩ kũĩkĩĩthya kana ĩndĩ nĩ wa support viasala yaku, na viasala yaku ĩndĩ nĩ yathanthanga. Ĩtha ndwĩ na akaunti ya Co-op Bank, vingũa, na nĩkwĩtha ĩndĩ twĩasya Co-op Bank, we are you. Na tũtũte kwananga ĩvinda, ndetheesye tũthokye mweni witũ studio mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩkwathĩte twĩ na Mheshimiwa His Excellency Francis Mwangangi, Deputy Governor kauntinĩ ya Masakũ. Kenda wĩthĩ nĩtwanena nĩsyo maũndũ kĩvathũkany'o ala maendeete. Twĩ nake vaa studio, na yu nĩwe twenda ũmũthokya nĩkenda wĩthĩe nĩ wa ũkethya na twĩlika nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Karibu sana, Mheshimiwa His Excellency Deputy Governor wa kaunti ya Masakũ, Mheshimiwa Francis Mwangangi. Basi. Tikwetelete mũno. Ti kĩla syo teiwa ngalĩ nĩ tũkang'ethelelya. Ya, kambe na ndosa. Mwana nĩtũnge Ngai mũvea mũnene. Nge nĩtũnge athiani. Na ethukĩĩsya maitũ nũndũ nĩmatumaa makalĩ maseũvya ũtongoi witũ. Ĩ ata? Ĩla makaya. Ĩla mesĩla o kũu kwenyu, masya pana vaiendee nesa. Nĩtwĩthukĩĩsye. Gavana wĩthukĩĩsye. Kĩla mũndũ within that administration nĩwĩthukĩĩsye. Na nĩ maũtũngĩwa mũvea mũno. Ĩvinda yĩĩ ti ĩvinda ya tene. Nĩenda ũtongoi mpya, na focus mpya. No iyo Ngai mbee always kwa syĩndũ ila tũkwĩka. Kwoou ndiũmũtũngĩa mũvea nũndũ wa ũnthokya vandũnĩ vaa tũneenanie na Akamba. Ĩĩ. Asante. Ndisya Masakũ mwamũka nesa? Masakũ tũkĩlie nesa no tũvevo. Ĩĩ. Oh. Kavevo. Kavevo nĩ kaingĩ vangie. Kaingĩ vangie nayo yĩthĩa. Kailiu, ve ũwau nĩtawa Newcastle. Ya ũwau wa ngũkũ. Wa ngũkũ, aha. Ĩĩ. Na mbosi class chichu kya nini. Tiimbaki kĩseo ĩla kwenda na mbevo. Ĩĩ. Andũ ala mena ngũkũ no mpaka masũvĩe mũno. Mekale mena metho, wona ngũkũ ĩmwe yembwa yĩkate nĩ ng'utha. Ĩsu ũkamea isolate kana ũkamĩtwaa vandũ vayo yĩyoka na imĩtĩ ya ndakĩtalĩ. Ĩĩ. Ĩkesa imbwa na wasyo. Nĩnĩthangasya tũkũkũ vandũ nayu. Syũmwe tũnesyokw'a 56. Mũthenya ũmwe? Mũthenya ũmwe. Ũmwe, ya. Wow. So, yu yĩthĩa ndienda ũngĩathi. No wakati sisi nĩ kana isaithia nĩtwasũvĩa. Ĩĩ. Nũndũ kwa ngelekany'o, nditeka ngũkũ isu nĩmanthĩaa hoteli ũmwe vaa Ilovi. At least o ndito, o 1000, 1500 kana o 2000. Onene na ngili isu isu, vau ve 50,000. Na, no navakwata o kainda. Ĩĩ. Lakini sinakwatiwe ethĩa. So, ĩ mbevo, nĩ, yo no nzeo. In one way or the other, nũndũ oyu mĩtĩ. Ĩĩ. Kwa ngelekany'o, Ndete namba, no ĩkwĩana nesa, ũkethĩa ndĩ namba ũkwata syũa yu. In one way or the other, mbevo nĩ nzeo, lakini on the other side, na andũ no ũseo makembwe me careful. Kelĩ, kwa asyai maitũ aa mana kwanga mũnango, no ũseo tũsisye, no mbevo ĩsu ti nzeo mũno. Ĩtakwa ndwene nĩkũlĩte kavuti. Mbevo ĩsu yenda tũnini mũno. Yenda wĩse ĩthĩa at least asyai asu twamasisya vala meũkoma, vala mekwĩkĩa, kana wĩthĩe nĩtwĩkĩte ale, wĩthĩe no twamasũvĩa. Nũndũ rĩu wĩsĩ nĩ ĩvinda ya vandũ maũndũ matonya ũkwatwa no pneumonia, mbevo ĩno. Kwoou andũ no mailĩtwe ũsũvĩa. Even ona syana, kana everybody. Kwoou mbevo nĩ nzeo, lakini tĩsisye mũno, tĩsũvĩe ta andũ, kana wĩsethĩa tĩi na ũme. Asante. Nũndũ wa masaa tũendete mĩtũkĩ, mheshimiwa, no twĩtĩkĩle tũtwae o speed, eh? Yeah. Lakini nĩ sio kwa kũthi speed ti thĩna. Na twambĩa vaa Masaku. Ve ngewa tũnaĩ nayo vaa ĩyo. Katwambĩle vau. Nũndũ we na governor mũyathi andũ ma Masaku syĩndũ ila mwamathie. Ũti mwaka wenyu wa kana wathela yu. Mũyatiela na mwaka ũmwe wa kũminũkĩlĩĩlya project ila mwavangĩte sya myaka 5 yenyu ya mbee. Na nĩtũneewie ngewa kuma kwa majority leader wa assembly ya county ya Masaku, ngusanĩsyo sya budget. Mwinesa ũvĩtũkĩthĩw'a budget Masaku. Ĩĩ, nĩ ũw'o, budget nĩnamba ũvĩta assembly, na nĩyĩthĩĩtwe ĩkwamĩte komitinĩ. Nũndũ mbunge ithũkũmaa o na ĩno ya Senate kana National Assembly, ũndũ ithũkũmaa nĩ kana kĩla kĩndũ kyooka mbunge, kĩtwaawa kwa komitii ĩla yĩkũnaa maũndũ asu. Kana nayo komitii mwene kĩvĩla wayo, kana mũnini wa mwene kĩvĩla, kana another member ũla ũngĩ ũatĩĩe. Komitii yamina ũvĩtũkĩthya, ĩkatwaa yu kwa assembly yonthe. Nĩ kana ĩthi ĩneenanĩw'e, nĩ kana ĩvĩtũkĩthw'e. Lakini before ĩvĩtĩle vu nĩ yendaa katika House Business Committee, nĩ kana committee ĩka record vu, nĩ kana ũkethĩa kĩndũ kĩu kyaikwa main assembly. Budget ya Masaku kĩla kyeethĩiwe nĩ kana katika budget committee, committee ĩla ĩneenanĩasya maũndũ ma Tũnamba ũvika kwa committee, ta executive mũnenganaa budget katika assembly. Yes. Nĩmwanenganie ĩvinda ĩla yaĩlĩte? Ĩĩ, ĩĩ, twanenganie. Lakini nĩ yathi speaker ame commit kwa committee. Yu yakwamie vu kwa committee. Nĩkĩ? Nũndũ members me committee, ve ala ma kyama kya Wiper, na ve ala ma ũpande ũno ũngĩ, na ĩndĩ speaker. Yu yĩthĩa wongela speaker, ngalĩko ĩyo ĩngĩ nĩyeembwa na memba ũmwe extra nĩ mũta mwingĩ. Kwoou kĩla meekie ĩ budget makĩlĩte award kwa committee ndyaĩsa ũtwawa kwa plenary. Plenary nĩ committee, yu nĩ ĩla assembly yĩingĩ nthĩ. Na ĩla ĩkavika vu ndĩ nũndũ yavĩta ĩminĩte ũvika vu. Lakini yu mamĩkwatĩie va. Nĩvo yu yakwamie kwa committee. Ndyaĩsa uma kwa committee. Na committee ĩsu ĩtongoew'e nĩ MCA wa Kĩbaoni. Na ndyaĩsa elewa nĩkĩ yakwamĩie vu. Tyo nĩsyĩta myaũ? Mathi ũteta makasya vaa mwĩkĩte kĩ na vaa mwĩkĩte kĩ, mathi ũneena. Aiye, aiye. Na ndwĩsĩ ideally budget ĩsu yaĩlĩte uma kwa committee, nĩ kana ĩkai kwa assembly. The whole house. Ĩĩ. Na yu ĩkwamĩte kwa committee, kĩ standing orders sya County Assembly ya Masaku, ndĩsĩ, ndinamba ĩ go through ngasisya ĩ, kana ve na timeline. Ona maitũ ĩmaanisya ndĩ na timeline. Nũndũ kuma yatwaiwe, nĩyaĩlĩte ĩmwe na ĩvinda ĩna, tondũ mwea wavĩtũkĩthw'a. Ĩkamina mũsumbĩ akamina matukũ 14 ũtekea saii. Na ũtatũnga. Ĩĩ, ĩsu watw'ĩka mwĩao automatically. Yu ndiĩsĩ kana yo the same case na budget. Lakini vai kĩndũ kĩtembwaa na solution. Katika Public Finance Management Act, ĩla maemo makaemwa kũvĩtũkĩthya, nũndũ wa itumi syoo, nĩo nasyo. Nũndũ yu nĩilyĩ va, tina kĩtumi nĩ ndonya ũtavya andũ ma Masakũ ngamea budget ĩndĩ ĩvĩtũkĩthĩtw'e nũndũ wa kĩtumi kĩĩ, na kĩĩ, na kĩĩ. Nũndũ ndina kĩndũ nĩ nakyo mezanĩ officially, kĩkwasya budget ĩĩ ti mbĩtũkĩthye nũndũ wa kĩĩ na kĩĩ. No ĩla delay ya kawaida ya processes sya mbunge. Then governor nĩ allowed kĩ-mwĩao akatũmĩa up to 50%. Na ndisyoka ya budget. Ya budget. Na ndisyoka nĩ mũtavyo. One budget taĩvĩtw'a ona mavĩtũkĩthisye ve ĩvinda. Taeka maya, ona mayatũmĩa ndatĩka ilĩ, yavikie mavĩtũkĩthĩtye. Ĩvinda yĩĩ tathi tĩkamĩtũmĩa 50%. Kwoou. Ũkatũmĩa 50% nĩkĩ? Nũndũ nĩ ona nthĩ yonthe. Ona even with the national government, ndĩsa ũtũmĩa the entire budget. Mũsumbĩ ũla ũka next nĩwe aminũkĩlye budget ĩla, budget ya nthĩ. Ona itũ ĩla talikile. Twĩya ngewa ya budget ya 2026, 2027. Yes. Ĩla yĩla ũthela June 30th, 2027. Yes. Yes. Kũu no mwaĩle ũmĩtũmĩa mpaka mwaka ũsu ũngĩ twai. Oyu budget ĩsu ndĩsa, there's no way. Oyu ndĩtũmĩka nũndũ serikali nĩnĩũvunzwa next year. Oh, ndĩtũmĩka yonthe. Ti, vai ũndũ, even national government, vai ũndũ budget ĩsu ĩtũmĩka yonthe. Vai ũndũ ĩtũmĩka yonthe. No, the most they can do nĩ 50%. Ona itũ no taw'o. Na counties syonthe Kenya ti no the same. Ona Makueni, Kitui, everywhere. Nĩ the same. Na tĩkembwa tũtũkũnĩte syĩndũ ũndũ syaĩlĩte ũkũna. Nũndũ syĩndũ syaĩlĩte ũkũthi ũu syo. So, ũu nĩ kwasya yu assembly ya Masaku kũselesya kũmũvĩtũkĩthĩsya budget. Kũthi ũndũ kwĩlikĩlĩla ũthũkũmi wenyu ta executive. Kũkalikĩlĩĩla, nũndũ oyu budget ĩtembetũkĩthye. Ve syĩndũ na syĩmbwa sikoseka. Mũvaka ĩvinda yu ĩla ĩsaimbwa nĩ obvious kana budget ĩtimbetũkĩthye. Syĩndũ ta myaũ, normal operations sya serikali. Ika affectiwa. Ikembwa syĩna, syĩ mbonzu. Nũndũ imbesa mbesa ivo. Kya kelĩ, onengwa nĩ vandũ wosaa wĩaa wasyaa ũandivanzĩwe mbesa ii, ũwe ndawa. Isu ikembwa itatonyeka nũndũ wĩ base ũkwosa ya advance na kyaũ. Sio ũguo? So in this case, ĩla oyu mĩtũkĩ, mwĩw'a andũ, nĩmwambĩĩa ĩw'a news vaa wĩw'e mbee. Takataka ti mũkolanie. Andũ nĩsyambĩĩsye. Nĩwambĩĩa ĩw'a oyu mĩtũkĩ, andũ sivitalĩ matanaĩwa. Sina ndawa. No kwĩw'a mĩtũkĩ no vatonyeka. Chances are very high. Kana nũtonya ĩw'a andũ mate aive. Yu syĩndũ isu operations sya serikali, kĩtambo ĩsovika, ĩ process ĩsovika mwiso ĩsethĩa yu no posiwe action ĩsu. Ya yu with or without budget, yu 50% eka tũ apply tũtũmĩe ĩsu. Wĩsĩ ve andũ ma Masaku no meũthĩna. Nũndũ wa MCAs maitũ, na MCAs ti onthe. Na ti onthe, ti onthe. Nĩ committee. Actually nĩ ma MCA twasya ana. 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 Kumaanisha MCAs yani nĩmo me control mbunge nima. O, kĩla kĩkĩtwe nĩwĩsĩ, budget. Mosete majority ti government side, MCAs ana, na the other side or the same. Na ĩndĩ mwene kĩvĩla wayo. So, yu ũyĩthĩa na syama ila ingĩ. Nĩsĩ county assembly ya Masaku nĩwaĩvaa na syama ingĩ. Yeah. Na yu syama isu ilĩ, nũndũ wa ela give and take, siseũvw'a. Nĩweethĩiwe embwe Wiper nĩ ti ũkatĩka ĩkala nthĩ ũvande wa serikali, nũndũ ĩtĩenda support ya kyama kĩya na kĩ. Andũ asu tĩkama allocate. Na yu mathi ũvika Maivĩndũka. Ĩĩ, yu ĩvinda yu, nĩwĩsĩ ĩvinda yu ya ũvika kĩla mũndũ asyoke kwoo akatalĩlwa kwoo. Nĩ ĩvikĩte nĩ yonthe. Kwoou no maka makasyo maso. Na, lakini nĩona nĩtũthi ũneenania. Ndiona problem ĩyĩsovika ũvu, no tũneenania. Ũvika o vala ve ũvika. Na either way, ĩ kĩndũ kũselesya ku, nĩ kũũtiwa andũ ma Masaku vandũ vate vaseo. Ĩĩ. Ĩsu nĩw'o ũguo. Ve kĩndũ ku waweta kya ĩko, Mheshimiwa Deputy Governor. Na vakuvĩ kĩla wiki kana almost either twice a week twĩthaa ona ngewa kuma kwa andĩki maitũ kuma isionĩ kĩvathũkany'o sya Masaku. Atandĩthya mailalamika ĩũlũ wa ĩko masokonĩ. Maviva ĩ mausuie, maikolanaw'a, Na thuku kyambie kwĩthĩwa na yu tũtaũne, kĩĩ tũũneenea kya budget kĩtevo. Ũwalany'o wa serikali ya Masaku wa kũthesya masoko w'o kũwĩlye ata? Waanĩtw'e kũndũ kwĩlĩ. Kwĩ towns na kwĩ markets. Market nĩ ta vandũ ta Katangi, market ta ya Kĩnanie. Lakini woka Athi River ĩsu ĩ urban, nĩ town. Na kũaany'a ku kwĩlĩ, ve kũla kwĩ under, kwĩ kwosanaw'a through department ya devolution. Ũkethĩa andũ maitũ asu nĩmeũthesya na maikwĩla na maikua. Na ve ingĩ ila sitongoew'e nĩ municipalities. Municipalities nĩ clean. Na at some point, ĩ nini nĩyeethiwe yathi ya privatizwa. Ethĩa ve mũndũ ũla yu contractor. Ĩla ĩnengetwe ya ũkua syĩndũ isu. Na ĩsu nĩ effort ya make sure 24 hours nĩ kwathea. Lakini twesaĩthĩa Masaku nĩ ta ĩmbikamĩte dumping site. Ilovi, mara maingĩ, nini yo takataka woo mwingĩ, na ndambu Mavoko. Kajiado the same. Kajiado ĩ va? Ĩ, ũtũi. Ba, takataka w'onthe. Ũu yĩthĩa vena that challenge. Lakini nũndũ ĩsu nĩ intergovernmental relations, ĩsu ĩtũmĩa address ĩte. Ona eka nĩvetange Ilovi, na eka nĩvetange counties isu ingĩ. Ona in fact, ndineenea ju ve ingĩ andũ matesĩ. Kiambu on the other side, 14 Falls. Ĩla ini maĩ vyũ yaĩlĩte ĩmbwa Masaku. Namo vu nĩ vandũ vangĩ maendee ĩkĩa ku dump waste. Ethĩ at least nĩyalika na ĩkesa ũlika ũla ũsĩnĩ wathi. Na mwathani mendwa ava, ava ikĩlanĩlya. Asikali tuongo mboni nĩkĩ na asikali ve mo ma kaunti ma iva ko makomie. Meva ye, mayakoma meane, mayakoma meane. Syĩndũ imwe ve syĩndũ inengawe ndaĩa. Yu no ta yu, ngauma vaa ngaita nthĩ mũtũi ta Uganda kana Rwanda. Ngeka naĩ the worst I can do nĩ ũndipotiwa. Oh, yeah. Kya kelĩ, nũndũ tĩikwenda kaũ. Wa county na county. Ingĩ. Nĩtĩthĩa ta tĩũkita na Kajiado, nĩtĩũkita Makueni, nĩtĩũkita Kitui, nĩtĩũkita, no, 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 no. Ve mbwa relations ĩyo. Nĩmweka kĩ, you at a different level, yengenjiwa. Veweta nesa ũtwĩka dispute. Nũndũ ndũtonya ũtwĩka kĩla saa syonthe nĩũemanwa, nĩũemanwa na andũ. No mpaka vakembwe ve kĩndũ wrong naku. So, twĩ kĩndũ at a very higher level, kĩandolĩtwe kũmwe ũkethĩa isu ĩsyaekwa, na ingĩ twendee kũandwa. Kĩ takataka, ve mũvango mũseo. Na very soon, andũ ma Masaku nĩmeona, nĩwĩsĩ kaunti, ve kĩndũ kĩtawa structure. Na ve kĩndũ kĩngĩ kĩtawa institutionalism. No mũndetheesye tu nĩkĩelesye nesa. Structure nĩmaanisya nĩvembwa structure ya serikali. Wauma ngavana, mũnini wake, cabinet, ũtheete, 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 na woka departmental level, woka wĩthĩe minister, na ũyĩthĩa chief officer, na ĩndĩ ma directors, ũtheete, ũtheete, ũtheete. That structure nĩyaĩlĩte kũnewa mwanya ĩkathũkũma. Na ĩla ngwasya institutionalism, nĩ ĩla manengetwe mandate, ninyie naĩlĩte ĩka kĩ, ũkethĩa nĩngũkĩka freely, ndekũlikĩlĩĩlwa. Ũteũlikĩlĩĩlwa, sure. Na vu vo twendete. Nĩtũne the governor wa vinya asakũa structure na culture ĩla tweethĩie na the institutionalism ĩla tweethĩie Masaku. We have, nĩtũtatĩte mũno, Governor Wavinya nũtatĩte a lot of reforms. Ũkethĩa kĩla yu kũvĩndũa ũthũkũmi. Kũvĩndũa. Nũndũ oyu ũkasisya ũiiti kwa ngelekany'o, Masaku. Nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩũlũ mũno. Kĩyĩsa ũkombewa naĩ na other county around. Tũineena ũw'o. Na kyu kyu kĩndũ ona kĩkomendete, kĩkomendewa nĩ development partners, nĩ even national government, na kĩkombe na certificate to that effect. Ũiiti wa Masaku ũtethie wĩ mũkw'ũ ũkathela vyũ. Ĩndĩ ũmũnthĩ is one of the best. Sivitalĩ ĩla ĩ Masaku andũ maitũ ona kũitĩwa vu is a challenge. Andũ ala mausũĩte vo na andũ ma counties ingĩ. Ila itũsurroundĩte, enda vu nũĩthĩa andũ ma Kitui, enda nũĩthĩa andũ ma Makueni, nũĩthĩa andũ ma Kajiado, ma Ilovi, ma Murang'a. Mokĩte nũndũ wa ũiiti ũla wĩ Masaku. So in this case, ve syĩndũ mbingĩ serikali wa Masaku under Governor Wavinya siendee na ĩka. Ũkethĩa syo no ikũnĩke at once. Lakini ũyĩthĩa nayo nĩ challenge. There must be systematic way of working. Tũilika, Ila syĩtawa vocational training centers. Andũ ma Masakũ vaa nĩmesĩ. Syonthe across the county. Syĩ 46. Syonthe syaĩ mbingĩ. Literally all of them. Ũmũnthĩ syonthe nĩsyo function. Save for one. Yĩtawa Mathinga ũna kũya. Yatiie mũyũmbe osa ngwene satellite. No ngwenda ũmanya ũndũ yĩendee. So in this case, ila sya county, ona vala isu nĩ ya county, lakini ũndũ twonie enda kũete naenda kũĩa andũ. No amaseũvĩsye satellite ya TTI. Ithyĩ twaeka twaona vai haja ya ũtinda tũi. Community yenda ũyĩ, yekete mambo kũnonzia isu twone vala meũvika. So, save for that one. The rest, nĩtwona imbwĩte na kĩla syenda, lakini nĩsiendee na ũfunction. Kwoou no the same na takataka. Ndienda uma point-inĩ ĩsu ya takataka. Ya takataka, ya. Nĩwendee, although tiiw'a tiĩanĩe, ũ ngavana ti mwĩanĩe na ndi mwĩanĩe na vai mũndũ mwĩanĩe within the county government ya Masakũ nĩwasya kĩĩ kyo kyaĩlĩte imwe kĩili, no ũtheu waĩlĩte imwe ũvikĩte va. Lakini nĩũkĩte andũ ma Masakũ very soon, nĩmeona very clean county na in a sustainable way. Asante. Yeah. Mwĩthukĩĩsya, likana twĩ nake Mheshimiwa Deputy Governor wa kaunti ya Masakũ. Makũlyo maku, comments syaku nĩona mwambĩĩo ũtũma ndiĩ nĩneso mũtavya namba nĩ pole, lakini no ũtũme kwa ũtũmani wa WhatsApp 0742472264, 0742472264. Ĩsu nĩyo namba ya ũtũmani wa WhatsApp. No ũtũme makũlyo maku vau, nĩ kenda ũkethĩa ĩndĩ Mheshimiwa Deputy Governor nĩ wasũngĩa. Twende na ũnenene witũ. Wĩ ũnaela ngewa ya ũiiti, Mheshimiwa DG, na wasya ketha ve kĩndũ kĩkĩte nesa Masakũ nĩ ũiiti. Lakini kidogo nĩw'a maasya mambo kwa ground mambo ni tofauti. Kumana na o imwe sya ngewa ila twĩthĩte tũikwata kuma kwa ene nthĩ. Kwĩ kũndũ mũthi mũkavingũa tasye dispensary. Lakini ũkethĩa wathi ku wĩthĩa laini ndasa sya ene nthĩ maimantha ũiiti, matetete, twĩna ndawa, twewa ndĩsĩ kĩ, tũkose visa. Tũnaĩ na ngewa ya sivitalĩ ũkwĩtwa Katũlanĩ, Katũlanĩ level 3. Sivitalĩ tũ level 3 Katũlanĩ, Kĩvaũnĩ. Ĩĩ, kwĩ Kĩvaũnĩ. Ĩĩ, Kĩvaũnĩ. Vala ve mwene kĩvĩla wa budget ũyu. Kĩvaũnĩ. Yes. Maiteta mayasya, maetiwe ambulance, kwanza mananeenaa naĩ mũno makasya, ĩla igavana esi ambulance ĩno akatilange ta scrape. Nĩtwaetiwe ambulance. Na ndĩthũkũma. Na thitũtethasya. So no yĩthĩa kidogo, ene nthĩ no meũtete bado kũkũnia maũndũ ma ũiiti. Kũi ndawa, nĩwathi atũmwa akakũnĩwe visa nza na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Naku wĩtwĩa, ketha ve kĩndũ kĩkĩte nesa, Masakũ nĩ ũiiti. Ĩĩ. Ĩsu nĩ isolated case. Na ĩ isolated case, nĩngwenda ũmanya hospitalĩ wa, ũsu wa Katũlanĩ. Katũlanĩ. Nĩngũ focus ya wĩ immediately na mavani manya thĩna ĩkyaũ. Lakini ve kĩndũ ngũtavya. Serikali ĩla ĩtaĩ kw'o na ala matwĩthukĩĩsye maikose ĩno ta ngũmĩ blame. Ndio ma blame, lakini nĩmatavya ũw'o ũndũ ũilyĩ. Ĩĩ. Serikali ĩla ĩnaĩ vo nĩyauie ambulances 82, lakini weethĩa nĩ matatũ. Ĩmaanisha ata? Ũkethĩa ambulance nĩyaĩlĩte ĩmbwa na kĩtanda, kĩkembwe na oxygen, na facilities ingĩ, na even staff ala mathũkũmaa vu, membwa me specially trained kwa wĩa ũsu. That was not the case. Na mbingĩ nũndũ syauĩtwe syĩ second hand. Actually, matatũ, matatũ, matatũ hizi Nissan. Yu weethĩa tũyũkolika karibu three quarter yasyo nĩ grounded. Ina tũtanda, ina masitavu. Na nĩ nthũku ĩsyaũngamie. O tondũ serikali witũ wa county ya Masakũ, o ũsu wavĩtie, wauie ngalĩ sya security 140. Syonthe, karibu syonthe, karibu syonthe, almost over 98% ituĩkĩtwe mavia. Ũthi endaa polisi ũkethĩa nĩĩtuĩkĩtwe. No mbelewa, nũndũ syowĩtwe second hand. Syĩndũmĩku. Ĩ, yu kwoou nĩngwenda, nũndũ nyie mwene, syola the last time governor waĩ Katũlanĩ, naĩ vo. Yeah? Na tatia sivitalĩ ũsu ũendee nesa, nũmwe katika sivitalĩ ũla ũnaendee nesa. Na ano nĩ ene nthĩ meũneena. Na wona maineena ve kĩndũ kĩũtetya ngũkũ. Mbĩtĩkĩlyei. I take up personally. Ndiũtũma mũndũ. But immediately after this, sivitalĩ wa Kĩvaũ nĩngũfocus nao, na nĩngĩ Ono ngavana kũla wĩ nũndũ ve vandũ ve savalĩ wa mbio semba. Nĩngũ make sure nĩwĩsĩ, ministry yĩsĩ, na nĩnakwata report before the end of the day, nĩmanya what needs to be done. Nĩ kana ona ndinena no ngavana wĩsethĩa namanya nĩ kyaũ kĩũtatya mwene nthĩ. Nũndũ yu kĩndũ kĩũtatya mwene nthĩ. Isu icho kĩtumi kyatumie tũsakũa tũlike maovisinĩ. Na itaĩlĩte ũkĩsisya. Nĩ kana issue ti kũneenea thĩna nĩ kyaũ, issue nĩ kũsolve thĩna. Nĩ kana mwene nthĩ atetheke. Ve ĩkũlyo wakũlya ũlũ wa tũivingũa dispensary na andũ mayĩtha. Ve kĩndũ kĩmwe ngwenda ũkũtavya na ala matwĩthukĩĩsye na ala matũsyaĩĩsye. Wasya lĩ, ĩla sivitalĩ wavingũa, ve level 2, level 3, level 4 na level 5. Kĩla level ũiiti level yaw'o. Ve ndawa ũtanewa level 3, ũtonya wa level 4, na ve speciality ũtakwata level 4, waĩlĩte ũmĩkwata level 5. Nakyo andũ maitũ mainamba ũmanya. Na ikyo kĩtumi andũ maitũ na Ministry ya Health, na ĩna ũtongoi mũseo, ĩ ministry. Ikyo wĩw'a ndinena na confident. Issue ĩĩ ya Kĩbaoni will get it, into, we will solve this challenge. Nĩ kana ĩla waĩ level 2, na ĩwasiwa, ĩwaexaminiwa, na ve ndawa, ona even aiti, matakitali, na ũtũĩka woo, na ũsomi woo, ve amwe ũla wa level 2 ti wa level 3. Level 2 yĩthĩango kidogo. Ne, ve ũndũ ũtonya ũthi vu ũkethĩa no revaiwe to level 3. Ne level 3 no ũtonya ũtwaa mũũ waku vau, ũkethĩa no ũtwaiwe level 4. Kĩendaa kyambatanĩtye ũkethĩa. Na yu andũ maitũ aingĩ, kĩla nonete, ningĩ tyo tĩthĩtwe ndithi level 5 va Masako. Na ngauma ũvu ngai masivitalĩ tofauti. Andũ maitũ mayaelew'a kyu. Yu ĩla waiwethĩa, yu ndakĩtalĩ ĩyethĩa vaa woka level 2, lakini asisya kũ examine. Vai ndawa syaku. Vai vandũ iitĩkĩa vaa no wendie level 3 na ndawa ila syĩ vaa mbee ndwĩsa administer. Nũndũ ve ndawa sya level 3 itaadministerwa kana itanengane kwa level 2. Kyu andũ maitũ mayavundĩw'a makakwatya. Ĩla oyu weiwewa ndĩvo, yona ta wona masivitalĩ ta matena ndawa. Nake mwaitũ kana naw'o, kana o patient yu, no need aelew'e nesa wĩsethĩa nĩwakwatw'a, ewaĩ, wĩ na ndetema, na ndetema twasisya, ĩtaĩ na pneumonia nthĩnĩ, tafadhali, nĩtĩũkũrivaa vano, nĩ kana ũthi ũiitĩwe vu. Yu ĩla weewa ndawa sya kĩsi, na asu matetete. This level. Yu yĩthĩ andũ maitũ, lakini ndio mata mũtĩ. Kĩla kĩvo nĩtĩ, ithyĩ ta county government, nĩtĩ kwongela kũmaelesya. Kana nĩsethĩa nĩtũkwata. Lakini ndineenea va, nĩenda andũ maitũ sivitalĩ ũla mekwasya mũi na ndawa, kana maiũthũkũmwa nesa, mamũtũmĩe vuvu, kana meyumye moke ovisinĩ wakwa, kana mwa ngavana, kana mwa minister wa health, na maema kũndumĩwa. I think that will be a major, major problem. Ngĩla ya mũthya. Nĩngũtavya andũ ma Kĩbaoni. MCA wenyu nĩwe chairman wa budget. Nĩwe wiĩte syĩndũ ii. Yu ona ndiasya nĩngũmi kũmĩ address. Nĩndonya ũmanya thĩna na ũkethĩa ndi ũndũ county government yĩka. Nũndũ already MCA woo nĩwe wĩna budget. Okay. Nĩwekwamia yo. Na sivitalĩ yĩ kwake. Na sivitalĩ yĩ kwake. So, ĩla mekwasya gavana esie atwae va. Ona MCA akesĩ ata. Kĩla kĩvo, message yoo nĩtwamĩw'a, lakini mamanye budget yĩ komitiinĩ ĩla ĩtongoew'e nĩ MCA woo. Basi. Yes. Basi. Pe kathĩna kangĩ ndĩsĩ kana ka wĩa ũya mheshimiwa kana ĩ level 5, eh? Sio sya outpatient level 5 inaĩ mbingĩ. Ndĩsĩ kana nĩsyĩsio vingũa, maybe mwĩthukĩĩsye ũla ũtwĩthukĩĩsye wenda ũmantha service vu no ũkũtũtavya ndĩsĩ inavingĩtwe nĩkĩ? We are where? Sio ingwa. Isio sya outpatient level 5. Ai. Eka nĩkĩtandĩka vandũ, eka nĩka respond. Nasyĩthĩĩkanaje. Ndienda ovaka mauta. Kana kwĩkala ta ngũtete. Nenda o find out, lakini this is strange. Wailĩte ovinga cho wĩna alternative ya kwĩa andũ mathi va. That one. Ona kĩkamba kĩ chuchu. Chu ta health facility. There is no way. Cho kĩtonya ũvingwa vatena alternative. Vatena alternative, yeah. Vatena Ndiasya kĩivingwa, lakini kĩivingwa nĩvaĩlĩte mbua na In fact, timu yitũ twaĩ show ya Masaku. Ũkie ũmwe wa staff witũ akwatwa no thĩna na asembuo vau. Na nĩvo yu mathĩna asu twakũsĩĩa vau level 5. Na ve kĩngĩ kyoo kĩngĩ nũlilikana Masii kyatw'ĩkaa nĩ kĩvinge. Ĩĩ, bado kya Kya sivitalĩ ya Masii. Na kĩtumĩa ũvinga kyoo nĩkyo. Yu tũyaelewa, yu maybe it is, nĩ wotwa. Tuolesye. Kana itha nĩ wĩona, Kyama si kyatwĩkaa nĩ kyathũkũmawa. Na kyathela. Na kyathela. Lakini kyathela kwa ũvingũa kwakyo wethĩa ti kĩvingũe, na kyathelile. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ngũsisya. Ĩĩ. Nĩ ngũsisya mũno mũno, kyu kya level 5. Na saa ingĩ, Ĩĩ. ndisyoka nao nĩmũtavya ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Twĩ ĩvindanĩ ya siasa, na andũ nĩtũkothaa ũtũmĩa kĩla nzĩa syonthe, kĩla mbino yoyote. Ĩĩ. Syĩndũ ii you will be surprised. You will be surprised. 1 hour, Ĩĩ. kuma nauma vaa studio ĩ, syĩndũ isu syonthe ngũ run through. Na nĩngũ- Na noitũnenga Noitũnenga ũsũngĩo. Nĩmũtavye kĩndũ kĩ? Ĩĩ. Department ya health nĩ ĩmwe katika ila so far iperformĩte nesa. Nĩtona mbwa me o kũndũ kũmwe mena issues. Lakini by and large, over three quarter ya health care Masakũ oyu nĩyendee. Mbere yendee nesa. Except kĩndũ kĩĩ kĩkwĩtwa SHA. Ha? Mwene nthĩ ooka sivitalĩ embwa we wĩ wa SHA, nũkũĩwa no ithi. Lakini yu kwe county, kũtũma bills kũya ikaĩvwe nĩ SHA is a challenge. Ĩĩ. Andũ asu mbesa ila matũmataĩte nĩ mbesa mbingĩ mũno. Ũkethĩa mbesa ingĩ sya maendeeo syaĩlĩte ũthi ũkũĩmbwa siseũvya kĩw'ũ, siseũvya lelũ, siseũvya syĩndũ ingĩ, siamba oswa isu mbee, siamba etwe vaa kwa health. Ĩĩ. Nĩ kana tĩkũne. No yĩthĩa we mwene nthĩ, ese SHA nĩ kũthũkũma. Lakini ũw'o wa w'o SHA is dead. Ĩĩ. Vate mbesa vai kĩndũ. Ene nthĩ nĩmekũĩva mbesa syoo SHA. Ĩĩ. Lakini counties syatũma, na ti county ya Masakũ, ũkw'a nĩneena ũũ nĩũngamĩe deputy governors Kenya yonthe. Ĩĩ. Nĩnĩsĩ nesa kĩla county kĩla yĩendee. Iti, yani nĩ challenge. Na ũyũka syavika vaa kwa SHA, ũyĩw'a nĩsiendee na ũsiw'a. That is the language. Na president na yĩkala forever. Na president ayasya wakuĩte level 2 ndũkĩtwe mbesa. Ĩĩ, yes. Tina kana nesu ya. Kwoou inyuĩ mũyĩvĩtwe mbesa sya SHA ta county? Na kũnĩa minister waitũ wa, ona wĩseng'a county ya Masakũ, ĩthawa mũnya. Ũiti, ũiti. Ĩvinda gavana Wanga naĩ katika Senate. Na akũlwa issue isu ya SHA kũĩva masivitalĩ ma county, asye mataĩte SHA around ne 600 million. County ĩmwe. County ya Homa Bay peke yake. Peke yake. Yeah. So tu kidogo nĩ ta vena thĩna. Ipe challenge kĩnene mũno. Na katika engagement syenyu, nũndũ vaĩla o syĩkalo sya engagement katĩ wa county government na national government. Kĩla matwĩaa, mokaa makasya ĩ, nĩmaendee na ũsisya. Nĩmaendee na ũsisya, kũsisya bills isu, nĩ kana maĩve. Lakini ĩla syooka, membwa me very fast makaĩva 10%. Makaĩva either 5 kana 10%. Ĩ 90% wĩw'aa masya maendee na ũsisya. And they masyasya forever. Ve kĩndũ kĩngĩ Ruto wekie na ũtatavasya andũ. Andũ matatavaw'a. And this is the truth. SHA nĩyo nĩ umbrella kĩla kĩndũ. Lakini SHA ĩĩvaa kĩla ĩnengiwe nĩ Digital Health Authority. Nĩthukĩĩsye? Lakini nĩ Digital Health Authority nũndũ ĩna andũ ma Ruto. And I can say so. Na nĩ nũndũ chairman wayo nĩ business partner wa mũsumbĩ. That is the fact. Nĩnĩmwĩsĩ mũnanawa. Ve tisene. Twamwalũka vaa nza ĩtĩ mgatĩsene ũndũ ũngĩ eka kĩla tũnena wa kĩseveni. That, nini, that, nũndũ mo mesĩ, ne mesĩ, kĩtĩve kĩ, kĩtĩkaive. Yu kĩla SHA yanewa nĩmo. Mwamina, mwamina, mwamina o submit claims syenyu. Asu nĩmo membwaa maisisya kũya, na nĩkyo wĩw'aa ũyĩwa. Mo membwaa no wĩa mwĩsĩ SHA nĩyo ĩtekũĩva. Lakini andũ asu nĩmo, kĩndũ kyonthe nĩkwĩwa kĩsĩlaa kwoo nĩ kana mavĩtũke. Lakini nũndũ wa kwĩmbwa kĩanewa nĩ president's men, then that is where power is. You don't joke around there. Mwĩ wa mũndũ mũka ũmwe etawa Mwangangi. Masi, mwĩ, ona mwa mũkimanga mavia. Ndezo mũtavye tu. But I can say, nũndũ nĩsĩ, that is the truth. Yeah. So counties na ũiiti nthĩ ĩno ũkwete kwonzesw'a nĩ SHA. Akenya mayĩva SHA, ne SHA mbesa syayo ndiĩsĩ kũla siendaa, ũyĩthĩa SHA ndĩkũĩva counties. That is where the challenge is. Na ĩkyo wona kyu kĩi affect ũkethĩa andũ ma Masakũ nĩmatonya imbwa mayenda malelũ kwa wingĩ. Nĩmatonya imbwa mayenda kĩw'ũ kwa wingĩ. Nĩmatonya imbwa mayenda ũiiti mũseo. Lakini maiũtavw'a nesa makewa, ũkw'a ngavana wa vinya, mbesa siona kũu Ilovi. Nake o ngavana nũndũ wa ĩla kwĩ Kwĩthĩwa ve ĩla collective responsibility. Tũtonya ũtinda saa syonthe ũcomplainĩte national government ndĩkwĩka, mũsumbĩ ndekwĩka, kĩĩ ndekwĩka. Nĩsa ĩkekala, ũkekala crying babies. But ũsu ĩw'o ũw'o. That is the truth. Ningĩ Akamba tio masya sya nthĩ isithya nao. Yes. Asante. Ndĩmathĩthwe chuo kya Masii nĩkyavingũiwe. Nĩmaandĩka. Nĩ naweta, yes, nĩ moni, nĩ moni. Kya Masii nĩmathĩthwe kyavingũiwe. Now, lakini kĩ kya level 5 kyaume. Kya outpatient. Tũisonga na mbee, Mheshimiwa DG, o mĩtũkĩ mwĩthĩĩtwe mũitambũka isionĩ kĩvathũkany'o wĩ na governor. Kũcommission kana kũvingũa imwe sya project ila mwĩkĩte. Na ve kĩndũ kĩyumĩlĩtye kana kĩthĩĩtwe kĩyĩyumĩlya mũno tũteũkyona na governor ala angĩ. Ona tũnengane ngelekany'o ya, I think no Makueni twĩw'ie kidogo tũkusanĩsyo katĩ wa governor na MP kana mũmbunge. Kitui tũyaĩw'a mũmbunge ũkũkũlany'a na governor ĩũlũ wa project na syĩndũ sya mũthemba ũsu. But ĩmwe ndambũkanĩ, ve na vakuvĩ ambunge atatũ, ĩsu ti national government. Kidogo mekwoneka ta mena ngusanĩsyo na county. Kwa ngelekany'o, ĩtũneew'ie mũmbunge wa Mwala, Mheshimiwa Engineer Kawaya. Aiya gavana, evetanga mũradinĩ wa kĩw'ũ wa Mwala cluster. Twĩw'a mũmbunge wa Machakos Town, Mheshimiwa Caleb, aiya gavana, taanĩsya na mũradi wa lelũ wa Kalama, isu nĩ national project. Mheshimiwa, I think Kangundo Fabian, asya, gavana ona okie kũnde kĩndũ noka nakyo kya county, okie kũdandĩa mĩradi yĩkĩtwe nĩ mashirika mate ma kĩserikali. Nokethĩa nĩvekũkĩla makũlyo ĩũlũ wa vate mĩvaka katĩ wa county na national government, kana ũilanyo wele kwĩtha ũilyĩ ata, kana ninyw'ĩ ta county mũte kwĩw'ana na ambunge ma national, ala mawakilishĩte national government. Ai, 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 ai. Eka nĩtate ndikakĩe siasa, ĩkũlyo yu akũlya. We, sũngĩa mwene nthĩ ayo. Sũngĩa mwene nthĩ. Kĩndũ ũtonya ĩta ayũmbe asu me atatũ vaa, no mbĩta vaa, na nĩsyokea. Ĩĩ. Kĩndũ kya mbee, katiba nĩ clear. Mandate ya county government na mandate ya national government. Ĩĩ. Nĩ on record. Ndiasya serikali ĩĩ twĩ nayo ya William Ruto. Ruto administration yumĩte kũwa counties. Ndĩenda, yenda tĩsyokela centralism ĩla tũnaĩ nayo. Na kyu kĩyĩsa ũtonyeka. Ĩĩ. Weethukĩĩsya mĩradi ĩsu yonthe watala, yonthe ya county. Neka twambĩĩe Kangundo. Mũngĩ, Mheshimiwa Fabian Chule. Ĩĩ. Eneenea kĩndũ gavana waandĩkie valũa. Na etwaa we mwene ta mũndũ. Etwaa ta mũndũ aiaombana na Safaricom. Ĩĩ. Na amanenga some tasks. By the way, Safaricom oyu tũineenea Masaku, out of initiative ĩsu ya gavana, nĩ twĩna mĩradi ĩfinanzĩte to almost 1 billion Kenya shillings in different locations. Ti Masinga, ti Kangundo, ti Mavoko, kind of things. Yue, ĩla we wathi wamantha development partner, mwaneena, mwoombanĩa maovisinĩ kwoo, mooka ovisinĩ kwaku, mwaneena wamea, "Nĩnĩendee kũkũna mahospitalĩ aa na aa, lakini no mũndetheesye vaa, na mũindetheesya vaa," na mũyĩw'ana, na wĩa ũsu ũikũnwa supervision na andũ ma county. Kĩla kĩndũ ĩ kya county. Sivitalĩ nĩ wa county. Now, wamina ũthela na wambĩĩa ũvingũa. Yue, ũla ũnaĩlĩte kũka kũkũna nũ? Of course, governor. Nĩ Mheshimiwa Fabian Chule nĩwaĩlĩte aitwa akavingũa sivitalĩ wa Kangundo. Ĩla sivitalĩ wa Kangundo natũaa wĩna mathĩna. Mũnew'a senator aineenea na neenea o sivitalĩ wa Kangundo peke yake. Fabian Chule, mheshimiwa wa Kangundo, ekie ata nĩ kana sivitalĩ ũsu ũseũve? Zero. Yu gavana athi amantha na akwatya, na by the way, ti aĩ nĩ Safaricom nthei. Vu vo mbesa sya kaunti syĩvu, na ve mĩradi ĩngĩ ya kaunti yendee sivitalĩ wa Kangundo. Nũndũ tei ũitinĩ. Katika andũ ala tumĩte weũ, serikali ũũ wĩ under gavana Wavinya wa Ndeti, oyu Matuu nĩkũkĩla Matuu, sivitalĩ ũla wĩ Matuu, nũkũkĩlwa kuma level 4 ĩla yĩ ũthi level 5. Ĩthĩa wĩ the same level na ĩno yĩ Masaku. Masaku. Sivitalĩ wa Kangundo, Nĩyo the same, nĩkyo kĩendee. Nĩ kana wĩse ĩthĩa andũ aa me side ya Matũngũlũ, Kangundo, section sya Kathiani na section sya Mwala. Na even Murang'a na Kiambu, nĩma, yu vandũ va ũko congest level 5 Masaku, yu makaendaa Kangundo nũndũ yĩnga the same level. Nũĩthukĩĩsye? Na syĩndũ ila, investment ila twĩkĩte ta county government ya Masaku under Governor Wavinya wa Ndeti, nĩyo nene mbee wa kĩla Safaricom ĩneekie. Mheshimiwa, yu ti amba ũvetanga siasa. Na athi sivitalĩ, asisye sivitalĩ ũla ũnaĩ vo, na yu ũla wĩ vo. Kĩla Safaricom yĩkĩte, na kĩla county government ya Masaku yĩkĩte. Na yu taembĩthyo easya, issue ĩĩ ya Kangundo, taembĩasya ninye naendie ũmantha Safaricom. Neew'a kĩĩo kya ene nthĩ. It's a different matter. Lakini yu wasisya nĩ kũvũa ũwĩa. Nĩwĩsĩ, aheshimiwa asu waweta, nĩ ĩla group yũmbanaa na Ruto. Na mainewa, andũ asu makuĩte mbesa mbingĩ mũno. Mauma manengawe, matembete kĩla vandũ. Makũnĩte kana mavũe kyama kya Wiper na maisyoka mavũe Kalonzo wa Musyoka. Ũsu w'o wĩa ũla manengetwe kuma kwakya mpaka wĩoo. Maina wĩa ũngĩ. So, yu wasisya ngewa ya Kangundo, that is the truth. Na ene nthĩ ma Kangundo ĩmesĩ kyu. Na county government ya Masaku ĩsĩ kyu. Safaricom nĩyĩsĩ kyu. Twĩna valũa ta eka nĩyĩsĩ, twĩna valũa ũla syĩndũ isu syonthe na ũtavya. Engagement ĩla ngavana Wavinya we mwene aisaini. Valũa isu syonthe nĩ ũkũnenga, no these are government documents. Ngaũtembũlĩa vaa ngakwĩa, this is what kĩĩ kyo kyeekiwe. O na suo su kyathĩ kyu kyavangĩtwe nĩ county government ya Masaku, department ya health na Safaricom. Vena valũa kuma kwa chief executive officer wa Safaricom aandĩkĩte ngavana amũthoketye o kũ preside over kũvingũa kyathĩnĩ kyu. Yu yu kĩiliu, wote, yu vanesa ĩkũndũ ũngĩ ata? Tisi kũne wĩa ũsu, na ngavana aandĩkĩwa aisyokete mũyumba oko. You see, there is very little we can do. Kĩngĩ tũsisye mandate ya national government na ayumbe maitũ. Vai vandũ county government ĩnĩ ũkwatĩanĩa na mũmbunge. Nũndũ mũmbunge ena CDF, mũmbunge ena mbesa sya KeRRA, mũmbunge ena other mashirika ma national na ena national mandate ya kwĩka kũseũvya mĩao ya nthĩ. Pu county government yĩlikĩla va? Nĩwĩsĩ ti ĩkĩkĩa siasa vandũ itevika. Tũthi kwa Kawaya. Still the same same. Ũũ nĩ mũradi waĩlĩte ngwa mbee, one ũyambĩĩa. Na by the way, engineer ũla ũaktĩĩte ũkwatĩĩe kĩw'ũ Yatta, na nĩ mũtũi, aumĩte ward wa Katangi, ũla numĩte. Nĩwe waandĩkie, we ũmwĩsilya. Na ekala nthĩ under county government, department ya kĩw'ũ, Ministry of Water Masaku. Nĩwe wa mũradi ũsu wa Kayata. Nĩwe mwene kũwandĩka. Ti mũmbunge na ti mũnini. Mũmbunge akĩtie oselela vaa ũlũ. Asukume national government the implement. Lakini in essence, mũradi ũsu kuma mwambĩĩo. Ona ũmũnthĩ supervision, ũndũ ũendee mũvaka ũyu wangĩ othela, mũradi ũsu waĩlĩte mbwe wa county government ya Masaku. Nũndũ kĩw'ũ nĩ devolved. Kĩw'ũ ti kya national government. Na yu ve kĩndũ ndeũkwatya. Ayumbe aa maitũ maisisye nũndũ andũ maitũ, wĩsĩ ĩvinda yĩ andũ nĩmoĩvie. Na syĩndũ isu syonthe ũkwĩw'a nĩambĩtye kanyumba. Ngembwe ndikengana, nthĩ nĩmesĩ vu Mwangangi wakenga. Vala ngũvaka mũndũ mauta na vayaĩlĩte, ene nthĩ no mesĩ. Ĩvinda yĩ andũ nĩmoĩvie. Kwĩsĩla tũmemenĩ tũũ, kwĩsĩla social media, syĩndũ mbingĩ, andũ nĩ oĩ. Tũtonya ũkenga andũ. So in this case, nĩwĩsĩ andũ aa methĩĩtwe maita Ruto. Na andũ aa makembwa maikũna syĩndũ mbingĩ. Na yu kĩndũ kĩĩ kya Olokalao nĩkĩtemilye andũ. Kumbe ithyĩ Akamba wĩa witũ nĩ ũkwatwa matatanda. Andũ maitũ meũka vaa maitũtiethĩa na yĩmwe kana 200. Na ona vala membwaa manengetwe 2000, mokonenga andũ maitũ. Na yu nĩo kũya Olokalao manatwaiwe mbesa 5000 kwa mũndũ. Mayetewa miradi mingĩ, malelũ, kĩla kĩndũ kyonthe kĩyetwe, lakini makaũtũmana vaa Ũkamba, nũndũ Mũkamba ewakwoswa matatanda. Mayũka mamatheketye. On earth, ayumbe asu na nĩenda challenge even mũsumbĩ wa Kenya. Ve syĩndũ syake ũseũvĩtye kwĩtwa empowerment. Na ndekuma njenda nĩnzyokete ngewanĩ ya Mwala ya kĩũju. Nenda ũmine point ĩsu nĩkenda twambe ũkwata ithoo nĩkenda tũsyoke i Masaku. Yes. Yu wasisya ve kĩndũ mũsumbĩ wĩthĩĩtwe ayĩka kya empowerment. Kĩtongoew'e nĩ aide wake wĩtawa Faruku Kibet. Na andũ angĩ ajumbe ala make. Ũkethĩa mũika kũikũnĩwa harambĩ. Boda boda maikũnĩwa harambĩ. Iveti sikũnĩwa harambĩ. Ona vai development yĩ kau. Vai nthĩ yaendeea nĩ those kind of nonsense. Andũ aa kĩla meekany'a nĩ mĩkanĩlye, nĩ takataka. Na ĩkyo wona yu, nũndũ mai na agenda ĩngĩ, ĩla moombany'a andũ maithi ũmanenga, maithi maiũmeta mameke harambĩ. Vai development ya community nao yaĩkĩwa harambĩ. Lakini andũ maitũ, nĩtĩvingũiwe. Nduka yu nĩ mbingũe. Moka nũndũ mbesa imakuĩte ta, nĩmakuĩte nesa mbesa ila sya maendeeo, vandũ sya ũnewa mbesa counties ithũkũme ene nthĩ. Mbesa isu isu syũkita osa maetewe. Ene nthĩ endai nũndũ mbesa isu no ila syenyu. Thai na mũimathekya mũmakathĩĩe mũno, lakini mayuma ovu. Mayĩngĩta andũ mangelanĩ. Asante. Nĩkwĩa asante. Amba kwatĩa vau. Kwatĩa vau. Aka, eka nĩmine kaĩka. Mũradi ũũ wa kĩw'ũ wa Kayata cluster. Tiya ngavana nye naĩ vo, nĩnakambanĩte ngavana kwa ivu. Na taendete on invitation. Nũndũ mũradi ũsu, ona maendee ĩka preparation ma hand over to county government. Fully. Mbesa syokie kuma kwa national government, provision yĩkĩtwe ĩ county, county ĩkaũngamĩa kĩla kĩndũ. Nĩ ithyĩ tũsolete mũradi ũsu up to this very moment. Na nũndũ nũthelie. Nĩ yu national government yaĩlĩte hand over kũla tĩ. Na ũikũandĩwa over kũla kwĩ Kawaya. Wĩandĩwa over kũla kwĩ county government ya Masakũ nĩ kana yu tĩnenge andũ kĩw'ũ. And that is the reason governor wa invitĩtwe. Nĩ athi vuvu, akone mbee ũndũ mũradi ũsu vala ũendete. Onwe nĩwũkĩte ũthela, na ithyĩ prepare, aũdisi. Asante. Yeah. Kwatĩa vu mheshimiwa, twambe kwata ithe ya maũvoo kwa ũliku mwendo wa saa 3. Na nĩtũsyokethetye. Mwĩthukĩĩsya wĩna mwanya wa kũlya makũlyo maku kwĩsĩla ũtũmani wa WhatsApp, 0742472664. Namba ĩsu nayo ya kĩseveni, vala ũkwenda nĩnĩsĩ nĩ vaa kwa siasa sya ĩũlũ, nĩtũkĩte. Nakwa vu ĩvo ngũnĩa, nete, nete, nete. Twasyoketha kũu ndũkasonge va mwĩthukĩĩsya. Nyie nĩtawa Boni. Nakwa mwana bibi. Twĩna Mheshimiwa His Excellency Deputy Governor kauntinĩ ya Masaku, Francis Mwangangi Kilonzo, nĩwe ĩndĩ twende na kũneenania maũndũnĩ kĩvathũkany'o ala makonetye ũtongoi, maendeeo kauntinĩ ya Masaku na vile vile ona katika kiwango cha national government na kĩla kyonthe ĩndĩ kĩendee. Nĩ vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM, wasya witũ wĩ vinya witũ twamba ũkwata ithe ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku.